Ал енді мына құрметті көпшілік, мына келіп жатқан жаңа жылымыз құтты болсын баршаңызға. Енді мына жерде Алланың бұйрығымен бүгін бәріміз жаңа жыл қарсағында 21 ұжым жиналып отыр екенбіз. Алла бұйырып, дәрі бұйырып, бәріміз дастарқандасы болып отырмыз. Мына келіп жатқан жылды бірге қуанышпен қарсы алайық. Жақсылығы көп болсын. Бұрынғы жылдары мына пандемияның кезінде кішкентай қиындық болып, жаңа жыл дұрыс қарсы ала алмады. Ондай заман болды. Ал енді қазір бүгінгі міне келіп жатқан ұлу жылы, өтіп жатқан қоян жылымыз, қоян жылда жаман болған жоқ. Онда көптеген жақсылықтар болды. Мына келіп жатқан жылдан дәм ететініміз көп. Сондықтан мына осы келе жатқан жылы әрбір шаңыраққа құт, береке, бақыт тілеймін. Біздер енді мына жайлау серіктесі деген ұжымымыз отыр, ұжымымызға денсаулық тілеймін, барлық семьяларыңызға бақыт тілеймін. Енді мына Ақшұқыр дейтін жақын жерде қала бар, Ақшұқыр ситиден келіп тұрмыз, жайлау серіктесі деген. Ал енді жақсы көңілді өткізейік. Ағайындар, мына жылда қала көңілді қарсы алсақ, солай басталады дейді. Сондықтан бәріміз де жақсы күндерде кездесейік, жамандық болмасын. Thank you.
страсти! Как у вас настроение, друзья? Дорогие воины, привет! Вы выкатили гитары из карма!